Shout out sa taga S-West Bank. Patalan. Tol. Oh, sticker. Dapat. Asa ka sa gawan, tol. Ay, pamilyar gini mo, pamilyar. Sige, Ambeng. Shout out lang, shout out. Puro 4 panikian. Yun, shout out sa taga Puro 4 Panikian. Yun, Ambeng. Ay, nakita talaga doon. Yun. Puro 4. Thank you, Ambeng. Out. From Pero niaga na kami kay Idol Man. yun. Shout out sa taga. Yun, sakban to na. Tara, shout out sa ilan to na. Oh, baby boys, baby girls. Shout out si ma'am. Sticker. Ati! Hmm. Wow, dahil.